الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وسلم خير نبي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أيها المؤمنون الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aytmaten ɣef Rebbi, mreḥba yes-wen, ad ɣ-iǧɛel Rebbi d widak yettḥessisen i wawal lɛali i d-ssenfaɛen s-yes, ad ɣ-iwelleh Rebbi ɣer wayen inefɛen, ad ɣ-iǧɛel Rebbi, ncallah, d iseɛdiyen. بإذن الله تعالى, ad nkemmel ass-ayi, بإذن الله, d dders aneggaru deg ssilsila, deg tikli n ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Beɛd mi neẓra ssira n Rrasul صلى الله عليه وسلم tazedyant, yeɛni, كانت سيرته عطرة. كانت سيرته كلها عبر. Ssira-ines teččur d lɛiber, teččur d ddurus, teččur d lefhama, teččur d tamussni. Nesfayda-d deg wasmi d-ilul Nnbi صلى الله عليه وسلم, neǧǧa-tt deg ddurt iɛeddan anida i yefteḥ Mekka, teldi Mekka, teqqel d tamdint n Lislam. Dinna i dayen ikfa leɛtab f inselmen, ikfa ddel. Mi d-iwweḍ ddin lislami ɣer taddart, ɣer temdint anida i ilul Nnbi صلى الله عليه وسلم, deg ccehr Remḍan, deg 8 snin deg lhijra n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd mi teldi Mekka, teldi tiwwura-ines i Lislam, yessaɛezz-it Rebbi عز وجل. Kemmlent akken i kra n lɣezwat, kra n imennuɣen, akka am ɣezwat Ḥunayn, deg useggas-nni yakan, ɣezwat Ṭaif, mi d aseggas n 9 snin deg lhijra n Nnbi صلى الله عليه وسلم, tella-d daɣen lɣezwa n Tabuk, yeɛni semman-as lɣezwa, walakin ur d-uzzilen ara idammen zzi-s, ur d-illi ara, ur mcebbaken ara imselmen akked d lkeffar, wiyi Tabuk-ayi lwaḥid Ṛṛum. Isla Nnbi صلى الله عليه وسلم belli atan Ṛṛuman teddun-d, wwin-d ɣ imselmen ad nnaɣen did-sen. Iɛedda Nnbi صلى الله عليه وسلم, iceyyeɛ daɣenni iɛsekriyen-is i wakken ad dafɛen. Taswiɛt, lmi wwḍen ɣer umkan ur ten-ufin ara dinna. Yeɛni Nnbi صلى الله عليه وسلم iferreḥ ticki amennuɣ-ayi ur d-uzzilen ara zzi-s idammen. Neẓra deg ṣṣulḥ Lḥudaybiya, asmi xedmen lɛahed bac ad ifak umennuɣ, ad tili talwit gar-asen, ifreḥ mliḥ s yes-s, yesserḥeb. Ɣas akkenni ṭelmen-tt, ttwaṭelmen imselmen deg ccuruṭ-nni, lameɛna iqbel-itt. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ur yelli ara d win ibɣun idammen, ibɣun ṭṭrad. Ihi, lami d aseggas wis 9 snin deg lhijra n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yumer Nnbi صلى الله عليه وسلم arfiq-is, aḥbib-is, Abu Bakr Ṣṣeddiq رضي الله عنه, yenna-yas: "Ruḥ ad tḥuǧǧeḍ aseggas-ayi s imselmen." Yenna-yas: "Mi ara ifak lḥiǧ-ik, awfan ad tvirtiḍ lmucrikin, nni useggas-ayi memnuɛ lmucrik ad d-ikcem ɣer Mekka. Ad d-iḥuǧǧ, yeɛni, deg lbiqaɛ-nni lmuqeddasa. Lmucrikin memnuɛ-it deg useggas-nni d tasawent." Deg useggas-ayi-nni daɣenni n 9 snin deg lhijra n Nnbi صلى الله عليه وسلم, immut uɛdaw n Rebbi, Ɛebdellah ben Ubay ben Salul, رأس المنافقين. Deg useggas-nni i yemmut, thennan imselmen zzi-s, xilla i yexdem. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم igguma ad iẓẓal fell-as. D acu iceyyeɛ-as war iẓẓalen fell-as? Yeɛni, tayi lḥikma sɣur Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, xaṭer mi yiwen ma icehhed s لا إله إلا الله محمد رسول الله, ayen yellan deg wul, d Ṛebbi sebḥanu ara yeskelfen s-yes. Ur ttwid ara amdan ad ikcem deg wulawen n medden, ad s-yini wayen ixeddem rriya, neɣ wayen ixeddem, wayen d lmunafeq, neɣ wayen kada, neɣ wayen kada. Leḥwayeǧ-agi iẓra-t Ṛebbi عز وجل, d Ṛebbi ara iḥekmen f ayen yellan deg wulawen. Madam icehhed لا إله إلا الله محمد رسول الله فهو مسلم. Muslim, yettusayal, yesɛa, akken i s-qqaren, lḥuquq, u yettusayal deg lwaǧibat am netta am imselmen akk. Iqqim-d umbeɛd lḥisab neɣ lɛiqab, wayeḍ deg ufus n Ṛebbi ɛezza wa jella. Nenna-d, lemmi deg useggas-nni daɣen i temmut yelli-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ummu Keltum, tinna i yuɣ Ɛutman ben Ɛeffan raḍiyallahu ɛanhu. Lemmi i d aseggas wis 10 snin deg lhijra nnabawiya, idisidi-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad d-iḥuǧǧ. D wayi i d lḥiǧ-is amezwaru, d wayi i d lḥiǧ-is aneggaru. Qqaren-as ḥuǧǧat lwadaɛ, yeɛni lḥiǧ s wacu i iweddeɛ imselmen. Issken-asen-d aseggas-nni tuɣ dayen meḥrumet lbiqaɛ lmuqeddasa, imukan n lḥiǧ, meḥrumit lmucrikin ad d-kecmen. Mi i d-iḥuǧǧ uqbel aseggas-nni n 9 snin deg lhijra nnabawiya, Abu Bakr Ṣṣeddiq, ivirti-hen-d belli memnuɛit lmucrikin. Ihi mi yekcem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yufa ulac dinna ccirk. Ibeyyen-asen-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ibeyyen-asen-d sunan, lmacaɛir, yeɛni caɛirat lḥiǧ-ayini, yessken-asen-d amek ara ṭewfen, amek ara Ṣṣafa u Lmerwa, ssaɛi bayn Ṣṣafa u Lmerwa, lemmi i d-wwḍen lwuquf bi Ɛarafa, bedden-d deg udrar Ɛarafa, ixeṭṭeb-asen-d lxuṭba-nni mi qqaren xeṭbat lwadaɛ, yeɛni s wacu i iweddeɛ. Yenna-yasen, yeɛni min bayniha, yenna-yas: أيها الناس، اسمعوا مني لأبين لكم. Yenna-yas: A lɣaci, nejmaɛet-d akka, ṣennfet-iyi-d, ad wen-d-beyyneɣ. Yenna-yas: Izmer lḥal ur ken-ẓẓareɣ ara nni useggas-ayini. Amzun, yeɛni, icukk-itt, yeɛni, belli atan ad ten-iweddeɛ. Yenna-yas: فإني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا في موقفي هذا. Yenna-yas: Izmer lḥal dayen ur ttɛiwideɣ ara ad ken-d-mmagreɣ, ad ken-ẓreɣ deg umkan-ayini, deg useggas, deffir useggas-ayini. Ifka-yasen-d lewṣaya, lewṣaya matalan deg lmirat, lewṣaya ad tili tdukli gar lmuslimin, lewṣaya ɣef tmeṭṭut ad tḥader, ad ṣṣun lḥuquq-is, ur tettwaṭlam ara. Yeɛni xilla leḥwayeǧ ijmel-d akkit ayen illan ddin, ifka-yasen-tt-id deg lxeṭba-yi mi qqaren xeṭbat lwadaɛ. Ihi, iqqim dinna, tuɣ deg leɛmer-is 63 sna. Lḥiǧ iḥuǧ, nenna-d iḥuǧ d abrid, ma d lɛumrat, deg lḥayat-is merra ixdem rebɛa lɛumrat. Deg useggas-ayini i yeṭreq did-s daɣenni Ummuna Ɛica radiyallahu anha, Umm lmuminin radiyallahu anha. Lammi yeqqim dinna 3 cchur, Du Lḥiǧǧa, d Muḥerrem, d Ṣafar. Deg ṛṛbeɛ, qqaren-d ɛulama ssira, deg ṛṛbeɛ amenzu n ccehr Rabiɛ Lawel, qqaren-d daɣen deg taggara n Ṣafar, yeɛni mxalafen fell-as, tuɣ ɛeddan 81 wussan deg lḥiǧ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deg mi d-iḥuǧ, tnezzel-d tasurat Nnaṣr. Surat Nnaṣr. إذا جاء نصر الله، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Yenna-yak mi yesla i tsuret-ayini, yekkumaṣi yettkettir asebbeḥ d usteɣfer. Ad iteddu, ad iteddu, ad itteqqal, netta ad iqqar: سبحان الله وبحمده، أستغفر الله وأتوب إليه. Ittkettir-ihent seg usebbeḥ-ayini, lammi s-tenna Ummu Salama, d yiwet deg lxalat-is, tenna-yas: "Atan tedɛuḍ yiwen n dduɛa, ur k-nsell ara, yeɛni teddumt akka fell-as uqbel, am tura. Acuɣer akka?" Yenna-yas: "إن الله أمرني أن أرى علما في أمتي." Yenna-yas: "Ixebber-iyi-d Ṛebbi ɛezza wa jella, yenna-yas ad ẓreɣ leɛlam deg lumma-inu yuli." Yenna-yas: "Yenna-yi-d ma la teẓriḍ," yenna-yas: "Steɣfer Ṛebbi ɛezza wa jella, steɣfer." Iɛedda iqra-d imir tasuret-ayini i d-inezlen akka fell-as d tajdiṭ: "إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا." Yenna-yas: "فنعيت إلي نفسي." Yenna-yas: "Iɛlem belli atan iwweḍ-d lexbar n lmut-iw." Tasuret-ayi ifhem-itt, dayen, lwajeb-is ifuk-it, iqeṭṭer-it-id, atan tura iwweḍ-d lajel-is. Wa uqbel kra n wussan, yeɛni uqbel lmut-is, kra n wussan, ibɣa ad d-iẓur timṭelt n ccuhada n Uḥud, wiyani immuten deg lmeɛraka-nni n Uḥud, xilla yemmuten dinna, iɛeddi, qbel mi ɛeddan 8 snin fell-asen. Iɛedda iruḥ, isellem fell-asen, iqqel-d ɣer lǧameɛ, yuli s ufell lmenber, ixeṭṭeb-asen-d i lɣaci, yenna-yas: "أيها الناس، إني بين أيديكم فرط." Yenna-yas: "Aql-in qrib, aql-in qrib ad ɣibeɣ gar ifassen-nwen. Wa ad iliɣ d ccahid, d ccahed gar-awen." Yenna-yas: "Ttiɛad-nneɣ, ncallah, ɣer lḥuṭ." Lḥuṭ d awelmim d ameqqran, ad yili deg lǧennet, lḥuṭ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yesɛa d, yeɛni deg temɣer d ayen ur d-tettqerriɛ tiṭ. Yenna-yas: "Ttiɛad-nneɣ lḥuṭ, وإني لأنظر إليه في مقامي هذا." Yenna-yas: "Amzun ṭṭalleɣ zzi-s akka tura zdat-wen. وإني أحيطت خزائن الأرض، وإني لست أخشى أن تشركون من بعدي." Yenna-yas: "Yefka-yi-d Ṛebbi ɛezza wa jella deg lemxazen-is." Yenna-yas: "Ur ugadeɣ ara fell-awen ad temmagem d lmucrikin deffir lmut-iw." Yenna-yas: "Lameɛna ugadeɣ ddunit, ddunit ad tettnaɣem fell-as, ad temduḥḥasem fell-as. Wa ken-tehlek akken i tehlek widak yellan uqbel-nwen." Iqqim. Ifuk-d lxeṭba-nni tamezwarut, iqqim, iqqel ikker-d. Ikemmel lxeṭba-ines. Yenna-yas: "A lɣaci," yenna-yas, "lɛebd," yenna-yas, "atan lɛebd issextar-it Ṛebbi ɛezza wa jella, gar ayen i as-d-ifka Ṛebbi ɛezza wa jella, neɣ taǧeǧǧigt n ddunit." Yenna-yas: "Ixtar ayen i as-d-ifka Ṛebbi ɛezza wa jella, ixtar ayen illan ɣer Ṛebbi ɛezza wa jella." Deg teswiɛt-nni kan, Abu Bakr Ṣṣeddiq رضي الله عنه ikker-d ccṭara. Yenna-yas: "فديناك بآبائنا وأمهاتنا." Yenna-yas: "Ya Rasul Allah, ad k-d-nefdu s imawlan-nneɣ, s babat-nneɣ, s immat-nneɣ, ad k-d-nefdu." Umbeɛd lɣaci wehmen akk Abu Bakr Ṣṣeddiq. Yenna-yas, ihder-d f lɛebd, yessextar-it Ṛebbi, ayen illan ɣer ɣur-s, neɣ ayen, taǧeǧǧigt n ddunit, yessextar illan. Yenna-yas: "Wacu d-ikker tura wayi, d acu n lehdur ay d-yenna akka ɣef Abu Bakr Ṣṣeddiq?" Lameɛna Abu Bakr Ṣṣeddiq, ḥaca weḥd-s i yefhem awal n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yefhem belli lmeqsud d netta, d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d lmeqsud, yessextar-it Ṛebbi, ma ad ixtir ddunit, ad ikemmel ad iɛic deg ddunit, neɣ ad immet, ad iqqel ɣer Ṛebbi ɛezza wa jella, ɣer lxir i s-d-iheyya deg laxert, ixtar laxert. Ḥaca Abu Bakr Ṣṣeddiq i ifehmen lmeqsud n wawal-ayini. Ihi, inna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi d-issawel akken Abu Bakr Ṣṣeddiq, widak uhmen, iɛedda bac ad sen-ikkes lewhama-nni. Inna-yas: "إن أمن الناس علي بصحبتي أبا بكر." Inna-yas: "Ma yella kra yiwen i ẓriɣ, yeɛni ẓriɣ-as mliḥ mliḥ deg lxir i yexdem deg ddunit," inna-yas: "D lxir n Abu Bakr Ṣṣeddiq." Inna-yas: "Kra wi llan zzi-neɣ dayi, wi llan zzi-wen d lmuslim dayi, nkufeɛ-it, nǧuza-t, nefka-yas, yeɛni nxelleṣ-it, nerra-yas lxir." Inna-yas: "Ḥaca Ṣṣeddiq, mazal ur s-nerra ara deg lxir-is deg wayen yexdem." Inna-yas: "Ad s-neǧǧ lxir-is i Ṛebbi ɛezza wa jella, d netta ara s-t-id-irren." Inna-yas: "لو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر خليلا." Inna-yas: "Lukan sɛiɣ, yeɛni, lxetyar ad xtireɣ ameddakel ara yi-d-tenṭaṭem kul taswiɛt, kul dqiqa," inna-yas, "ilaq, yeɛni, من غير Ṛebbi subḥanu, ilaq xtareɣ Abu Bakr Ṣṣeddiq." Inna-yas: "Walakin Abu Bakr Ṣṣeddiq d ameddakel, ǧǧiɣ-t akken kan d gma deg ddin. Lakin أخوة الإسلام." Inna-yas: "Kra yellan d tewwurt n lǧameɛ, ad tbelleɛ ar tawwurt iwulan axxam n Abu Bakr Ṣṣeddiq ur tettwabelleɛ ara. Ad teǧǧem-tt teldi. Ad teqqim teldi." Nniɣ-ak mbeɛd ifuk imir, ifuk-d tameslayt-is, ihwa-d, innejmaɛ axxam. Nniɣ-ak wass-nni ur ẓrin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṣṣuḥaba, ibedd-d suf lmenber ad d-ixeṭṭeb s ubaddid, nniɣ-ak ẓẓaren-t abrid nnaṭnin, ixeṭṭeb-d s tɣimit deg tedrujt, ur yezmir ad ibedd. Ikcem ɣer uxxam-is. Umbeɛd iẓra-d, isla-d akka i lheffa zdat uxxam-is, iffeɣ-d, iẓra yiwen, inna-yas: "Saɛef-iyi, wicqa ad iwṭeɣ ɣer tmeqbert n lmuslimin, ad sen-dɛuɣ, ad sen-ẓureɣ u ad sen-dɛuɣ. Isuɛef-it umexluq-nni, idewwer-d akk f iẓekwan, idɛa-yasen s lxir. Iqqel-d daɣenni, ikka-d akk f ixxamen n tulawin, yeɛni n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, azwaj n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Lemmi iḥuss i yiman-is ça va pas, izad fell-as lḥal cwi, iṭleb, yeɛni, lidn-nsen akkit, la famille-is, tulawin-is, nni-as ma la wicqa, nni-as aql-i nnehlakeɣ, ad kemmleɣ tiswiɛin-iw deg uxxam n Ɛica, deg texxamt n Ɛica. Qeblen-tt. Iddem-it-id, iṭṭef-as-d afus, mmi-s ɛemmi-s, Lfaḍl bnu Lɛebbas. Lwaḥid Sid Ɛli, karrama Llahu wajhahu, ṭṭfen-as-d afus. Nni ṭṭfen-as-d afus, iḍarren-is izzuɣur-ihen, d azuɣer kan f lqaɛa. Am uceṭṭiḍ. Ikcem ɣer uxxam n texxamt Ɛica, yufa-tt tcudd aqerruy-is. Teqqar-as: "Ah, ay aqerruy-iw." Inna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-yas: "Nekk ara d-yinin ɛad ay aqerruy-iw, nekk i yettwaqerḥen." Tenna-yas Ṛṛasul, tenna-yas: "Ttmenniɣ a lukan leqriḥ ad d-yasen ɣur-k, ad d-yaseɣ ɣur-i, mbeɛd akken ma kečč ad tettwaqerḥeḍ, awufan d nekk ara yettwaqerḥen deg umkan-ik." Inna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-yas akken, inna-yas: "Ma la temmuteḍ," inna-yas, "nekki ad m-steɣfreɣ." Inna-yas: "Ɛni ma kemmi i yezwaren?" Inna-yas: "Ad m-steɣfreɣ, ad m-dɛuɣ, ad ẓalleɣ fell-am." Inna-yas: "I nekki." Umbeɛd, am akken tekcem-itt lɣira, lxalat ɣas akkenni, tameṭṭut d tameṭṭut, ɣas d tameṭṭut n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, walakin ad tesɛu lɣira-nni yellan deg lxalat akkit deg wulawen n lxalat. Tusem, yeɛni, tenna-yas: "Wa tettmenniḍ-d lmut-iw, amek bḥal, yeɛni, ur tebɣi ara ad tezwir nettat, wa ad iqqim ɣer lxalat, tmeṭṭut nnaṭnin, yeɛni, deg lazwaǧ-is." Tenna-yas: "Ma la," tenna-yas, "tettmenniḍ-d ad mmteɣ, ya Rasul Llah?" Ihi, umbeɛd, ikumaṣi ittzid leqriḥ f Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, teṭṭef-it tawla. Iɛedda iṭleb deg Ɛica akked Ḥefṣa, d yiwet deg tmeṭṭut-is, Ḥefṣa bint Ɛumar ben Lxeṭṭab, inna-yas: "Awimt-iyi-d kra n waman isemmaḍen." Ruḥ wwint-d sebɛa iyeddiden, ččuren d aman, ttruccun-t akka-yini, ssebzay-d imi-s, ttruccun-tt-id ma yili tzad fell-as tawla. Iqqar-d, iɛawed-d Lɛebbas, ɛemmi-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-yas: "Kra ma ad ṭṭasiɣ, ad ṭṭasiɣ ufus-iw, udem-is," inna-yas, "ad ḥusseɣ ay tecleḍ tmes deg ddeql n tawla, leḥmu n tawla deg Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam." U yettnazaɛ, yettnazaɛ mliḥ, mliḥ, yettwaqerḥ uma d netta, akken am imdanen. Iɛawed-d Ɛebdullah ben Ɛumar, yuhem zi asmi t-iẓra akken yettnazaɛ, inwa d Nnbi kan ur yettnazaɛ, inna-yas: "Uma kečč daɣen tettnazaɛeḍ, tettwaqerḥeḍ ya Rasul Llah?" Inna-yas: "Naɛam." Inna-yas: "Wellah ar ttwaqraḥeɣ akter n s akken ttwaqraḥen leqriḥ n sin yergazen am kunwi." Iɛedda isteqsa-t Ɛebdullah ben Ɛumar, inna-yas: "Umbeɛd tesɛiḍ laǧer n sin yergazen akken ttwaqraḥen leqriḥ n sin yergazen?" Inna-yas: "Naɛam." Inna-yas: "Kra yellan d ineslem yettwaqerḥen s usennan, d asawen, leqriḥ usennan, ttma d win abezṭuḥ, leqriḥ abezṭuḥ, leqriḥ usennan d asawen," inna-yas: "Ad s-t-iǧɛel Ṛebbi ɛezza wa jella d takeffart i ddnub-is, ad s-issired Ṛebbi ddnub-is." Wid i tkeččmen-d ussan-nni qwan, mi slan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d amuṭin, xilli d-ikeččmen deg ṣṣuḥaba, ama d irgazen, ama d tulawin. Tayi d yiwet n tmeṭṭut daɣen, Faṭima bint Lyaman, tekcem daɣen ad tt-id-tẓur-it, nettat akked terbaɛt n lxalat. Tufa ittcercur wudem-is d tidi. Tesla-d i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-yas: "إن أشد الناس ابتلاء الأنبياء، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم." Yeɛni, mi yuhmen akk akken, mi yettwaqerḥ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-yas: "Ulac widak i yettenɛettaben mliḥ, mliḥ, mliḥ annect n lanbiya." Inna-yas: "Umbeɛd widak i d-ittabaɛen deffir, widak i d-ittabaɛen deffir." Yeɛni, s ddaraǧa n liman, ddaraǧa n lanbiya ur tewwiḍ ḥedd. Ḥaca lanbiya i yettawḍen ɣer ddaraǧa-nni. Inna-yas: "Ulac widak i yenɛettaben mliḥ, mliḥ, i yettwaqraḥen neɣ i yettenɛettaben annect n lanbiya." Inna-yas: "Umbeɛd akken i tella ddaraǧa n liman, yiwen kan ad yettenɛettab, ad s-d-ittceyyiɛ Ṛebbi libtila'at deg ddunit, s ddaraǧat." Akken i yesɛa yiwen liman mliḥ, mliḥ, akken ara yettenɛettab mliḥ, mliḥ deg ddunit, walakin akken ara yettenɛettab mliḥ, mliḥ daɣen ara yettawi lajer akter wiyaḍ-nni. Wala budd, الجزاء من جنس العمل, akken i d-qqaren. وكان عروة, yiwen uṣaḥabi, inna-yas: "ما زلت أجد أثر الطاعة." Isla i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iɛawed-as-d, yeɛni, i umexluq-a iɛawed-as-d Ṛṛasul, ttḥussuɣ-as i ssem, ixaṭer ɛella ssem deg lmeɛraka-nni n Xayber, udayen ttɣeccan deg Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ur s-ufin ara abrid amek ara t-nɣen, nenna-d yiwen ubrid déjà, seyyan ad t-nɣen s teṭruct. Acḥal n muḥawalat n liɣtiyal, acḥal iberdan i seyyan ad nɣen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nenna-d, nedker-it-id deg ddurus iɛeddan s teṭruct, nesha daɣen-nni belli yiwen ubrid daɣen xedmen-as ssem. Yiwet n tmeṭṭut tɛella-as-d aksum lmecwi, tɛella-as ssem. Umbeɛd iɛreḍ zzi-s Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ciṭuḥ kan akka, ibra-yas-d, issusef-it-id, lameɛna iɛreḍ zzi-s ciṭuḥ. Ittwaqreḥ s ssem-nni. Iɛawed-as-d i uṣaḥabi-agi, yenna-yas: "Mazal ttḥussuɣ-as i ssem-nni i swiɣ, i ččiɣ deg uksum-nni i d-tefka tudayt-nni, tmeṭṭut-nni tudayt." Yenna-yas: "Lameɛna tura atan d lawan ad ifak leqriḥ-ayini, lgu-ayini n ssem-ayini, yeɛni s lmut-is." Teqqar daɣen Ummuna Ɛica, tenna-yas, mkul mi ara inehlak, yeɛni deg tudert-is, deg asmi yella deg ṣṣeḥḥet-is, asmi ara inehlak kan lehlak axfifan, yenna-yas ireqqu iman-is, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ireqqu iman-is s قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Yenna-yas lammi lehlak ubrid-ayini, ad iqra tiṣurtin-a ɣef ifassen-is, u ad imseḥ akk lbaden-is, lammi t-iṭṭef lehlak-ayi iṭurr-it, ur izmir ara ad ixdem akkenni. Umbeɛd, d Ummuna Ɛica رضي الله عنها, d nettat i s-d-ireqqan imir-nni. Deg teswiɛt-ayi daɣen, mi d-ttasen akka ẓẓeyyaṛ ad t-id-iẓuren deg lehlak-is, yeqqel issusem, izad fell-as lḥal deg teswiɛt-nni, issusem, ur izmir ad d-issiwel. Lammi d-ikcem Usama bnu Zayd, Usama bnu Zayd bnu Ḥaritha, d mmi-s n mmi-s uxdim-is. Ikcem-d ɣer ɣur-s, iẓra-t-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ifreḥ s yes. Iɛedda iqerreb uṣaḥaba ɣur-s, iṭṭef-it-id akka deg ufus, imseḥ-as s ufus-is, iṭṭalleɣ igenni. Yenna-yas uṣaḥaba-nni, ɛelmeɣ imir belli amzun d ddeɛwat i d-ideɛɛu s lxir. Ur d-issawel ara, walakin deg lxeẓra-nni ifhem-it belli ideɛɛu-yas-d. Kadalik, widak i d-ittẓuren daɣen ttɛawaden-d akk f lḥala n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم deg lehlak-is aneggaru qbel lmut-is, Ɛebderreḥman ben Ɛawf, nni ikcem-d ɣur-s, iwwi-d yid-s, iddem-d ssiwak. Mi t-iẓra Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, iṭṭalay ɣer ssiwak-nni. Ur yezmir ad d-issiwel, iṭṭalay ɣer ɣur-s, yenna-yas: "Fehmeɣ belli d ssiwak-nni i yebɣa." Iɛedda, ifka-yas-t i Ɛica Umm Lmuminin رضي الله عنها, yenna-yas: "Tesserṭeb-as-t akka deg imi-s, tessusef, texdem-as ssiwak, tḥukk-as-d imi-s." Yenna-yas-d i Ɛica, mi t-id-iqqel akka ciṭuḥ n lǧehd, saɛa saɛa ad iruḥ zi-sent, saɛa ad isɛu akka ciṭuḥ n lǧehd, ad izmer ad issiwel. Yenna-yas: "إنه ليهون علي الموت أني رأيتك في الجنة." Ibeccer-itt-id s lǧennet. Yenna-yas: "Ur tuqiɛ ara tura di lmut." Yenna-yas: "Mbeɛd," yenna-yas, "ẓriɣ-d belli d lǧennet ara kem-iččen." Illa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم deg teswiɛt-nni, qqimen-as-d, yeɛni, deg wayen i yettṣerrif f imeɣban, deg uṣeddeq i yettṣeddiq, ḥaca i s-d-qqimen 7 idinaren, tipyasin n ddheb. Yenna-yas i Ɛica: "A Ɛica, ruḥ ṣeddqemt-tent. Ṣeddqemt-tent, tout de suite, likidimt-tent seg uxxam-iw." Umbeɛd, ur s-ṭelliɛent ara ccan, tsemma mačči yeɛni ur s-ṭelliɛent ara ccan, walakin ceɣlent d yides. Ḥka ad shunt akk i tayen i sen-d-inna akkenni, ceɣlent d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ad teṭṭef-it lɣemma, ad d-idkul, ad d-idkul, ad s-tini: "Amek i txedmem i 7 dinaren-nni?" Ass-nni qqarent-as: "Ya Rasul Allah, lɛerc icɣeb-aɣ lehlak-ik, nettha-d yid-k, nettu." Yenna-yas: "Nniɣ-awent, ṣeddqemt-tent, suffɣemt-tent ɛajilen, ur ttɛeṭṭilemt ara." Ad iqqel ad tuṭṭef-it lɣemma, lehlak-nni, ad d-idkul, ad isteqsi: "Amek i txedmem i 7 dinaren-nni?" Yenna-yas: "Wellah ar mazal ur nessufeɣ ara, necɣel d yid-k." Iɛeyyeḍ fell-asent. Yenna-yas: "Amek i tebɣimt ad mmagreɣ Ṛebbi ɛezza wa jella, u mazal sɛiɣ wiyi deg uxxam-iw?" Yenna-yas: "Suffɣemt-tent tura yakan." Umbeɛd, uɣent-as awal imir mi ẓrant isseḥres, ṣeddqent-tent idinaren-nni i d-iǧǧa akkenni. Tekcem-d, attay tekcem-d Faṭima, yelli-s n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ifreḥ s yes, ittaḍ ɣur-s, iqra, yejbed akka, iwehha-d akka, truḥ-d ɣer ɣur-s, ihder-as-d ɣer umeẓẓuɣ, isawal. tettru. Yeqqel ihder-as-d awal nnaṭnin, tettaḍsa. Tenna-yas Ɛica, acu i m-d-yenna akka? Yenna-yas, wayi mi d-yenna ɣer umeẓẓuɣ-iw kan, sik d sserriya. Yenna-yas, d sserriya n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nekki ur tt-ssufuɣeɣ ara. Tella Faṭima ɛzizet f Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ɛzizet mliḥ fell-as. Mi ara tekcem ɣer ɣur-s, iferreḥ mliḥ s yis. D netta i yettekkaren, ad ikker ɣer ɣur-s, ad tt-id-isɣim zdat-s, ad tt-issuden, yeɛni ad imsalam did-s, ad isterḥeb s yis mliḥ mliḥ. Lammi i t-iṭṭef lehlak-ayi, ur izmir ara, ur izmir, iẓra-tt-id, iṭṭef-itt-id akka, ifreḥ, meɛna ur izmir ara ad d-ikker ɣur-s. Tɛedda, tekker, tuzzel nettat ɣer ɣur-s, teɣli fell-as, tessuden-it, tessuden-as aqerruy-is, temseḥ-as-d akk ifassen-is, tettru. Iɛedda ihder-as-d, yenna-yas: "Ya Faṭima," yenna-yas, "Ǧibril," yenna-yas, "kul aseggas iqerra-yi-d Lqur'an abrid." Yenna-yas: "Abrid-ayi iqerra-yi-t-id sin iberdan." Yenna-yas: "Iban-iyi-d mi t-id-iqra sin iberdan kan, sik d lawan ad farqeɣ ddunit-ayini." Yenna-yas: "ولا أراه إلا قد حضر أجلي." Yenna-yas: "Ad kem-d-beccreɣ a Faṭima," yenna-yas, "d kemm i d tamezwarut deg at uxxam-iw ara d-ileḥqen deffir-iw, ad d-itebɛen deffir-iw, yeɛni ara yemmten." "وأخبرني جبريل أنه ليس من نساء المؤمنين أعظم مصابا منك بي بعدي." Yenna-yas: "Ixebber-iyi-d Ǧibril belli ulac deg lxalat n lmumnin ara inɛettaben mliḥ mliḥ, yeɛni deg lmut-iw," yenna-yas, "am kemmini." Yenna-yas: "Awufan ad tiliḍ tesɛiḍ lkuraj akter n tiyiḍ akk deg lxalat n lmuminin, deg lxalat n at uxxam-iw. Awufan ad tesɛuḍ, فاصبري يا ابنتي واحتسبي." Yenna-yas: "Ilaq ad tṣebreḍ, wa teḥtasbeḍ, yeɛni lajer-im ɣer Rebbi ɛezza wa jella." Tɛedda tekker ɣur-s, tettru, temseḥ-as-d akkit, tenna-yas: "أحتسبك عند الله." Tenna-yas, tewɛed-it alma, yeɛni tḥesseb lajer-is ɣer Rebbi ɛezza wa jella. Umbeɛd akken i yella lḥal, akken i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mbeɛd deffir lmut-is 6 cchur, tetbeɛ Faṭima raḍiya Llahu ɛanha, d nettat i d tamezwarut i yemmuten deg lfamilya-s. Lammi d iḍ-nni n lmut n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iṣbeḥ-d d ass n letnayen. Tẓallit n lefjer, lmaḥ n lefjer, inna-yas i Ɛica, inna-yas: "Ruḥ in-as i baba-m, Abu Bekr," inna-yas, "ruḥ in-as ad iẓall s lɣaci, nekk ur zmireɣ ara ad d-kkreɣ." Tenna-yas: "Ya Rasul Allah," tenna-yas, "Abu Bekr, baba-yi, Abu Bekr," tenna-yas, "ṣṣut-is cwiya, ur iqewwa ara ṣṣut-is, ur iǧhid ara." Tenna-yas: "Ukan ad tamreḍ s ḥedd lɣir-is axir." Tenna-yas: "Nniɣ-am in-as Abu Bekr Ṣṣeddiq ad iẓall s lɣaci." Tenna-yas: "Ya Rasul Allah," tenna-yas, "ma ara iḍɛef ṣṣut-is," tenna-yas, "yerna tɣelleb-it tiswiɛin, ɣellben-tt imeṭṭawen deg lxucuɛ, ur d-ittkemmil ara." Tenna-yas: "Nniɣ-am in-as Abu Bekr Ṣṣeddiq ad iẓall s lɣaci." Ufa isteḥṛes akka yini, tɛedda tekker imir, tenna-yas i Abu Bekr Ṣṣeddiq, truḥ ɣer baba-s, tenna-yas: "Atan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yumer-ik-id ad tẓalleḍ s lɣaci." Tayi, yeɛni, qqaren-d lɛulama, ssira belli tayi d licara, atan yettarra-t, yeɛni, d nnayeb deg tẓallit fell-as. D Abu Bekr Ṣṣeddiq i d-ittaǧǧa deg umkan, lweqt i yeẓra ad iɣib Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akka iffeɣ matalan deg lgirra neɣ deg unat yella kra, neɣ ur izmir ara, d Abu Bekr Ṣṣeddiq. Iẓul deg lḥayat n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iẓul s lɣaci Abu Bekr Ṣṣeddiq 17 iberdan. Yeɛni, lɛulama qqaren-ak tayi d licara, acḥal n licarat i yettfeḍḍil Abu Bekr Ṣṣeddiq, wa ka'annahu am akken-nni yebɣa ad sen-yini, yeɛni, ad tesbeddem d way ara d-immagen deffir-i, ad iḥkem matalan imselmen, akka i d-qqaren baɛḍ lmufessirin. Ikker Abu Bekr Ṣṣeddiq, iẓul s lɣaci. Lemmi yekker akken ad iẓall, icejba-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akka, irfed zdat tewwurt, axxam-is tqubel lǧameɛ. Irfed-as-d akka rridu, yettwaki-t yeččur lǧameɛ d lmuṣellin. Ifreḥ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Lḥemdulillah, yeččur lǧameɛ." Iɛedda, yenna-yas: "Wicqa, tqelleb-id wara yi-ddmen, ay ddmen ɣer lǧameɛ." Ddmen-t, iẓul deffir Abu Bekr Ṣṣeddiq. Iẓul s tɣimit, ur izmir ara. Umbeɛd ferḥen, yeɛni, ṣṣuḥaba, mi t-ssawḍen ddmen-t-id ad iẓall kan, nnan-as: "Waqila atan, lḥemdulillah, ilha-d." Ikker akk tmeslayt, ikker leɛyaḍ deg lǧameɛ s lḥemd, ḥemden Ṛebbi, cekkren-t. Umbeɛd mi ifuk, isellem Abu Bekr Ṣṣeddiq i tẓallit, yenna-yas: "Ddmet-iyi ɣer lmenber." Ddmen-t ɣer lmenber, iqqim deg tedruct-nni tamezwarut. Ibda-d tameslayt, iḥmed Ṛebbi ɛezza wa jella, icekkeṛ-it, iṣella-d f iman-is, inna-yasen-d, ibda-yasen-d lxeṭba. Inna-yas a lɣaci. Inna-yas, sliɣ belli ma akken tugadem fell-i ad mmteɣ, yak? Inna-yas, anaɣ tɛelmem ulac nnbi uqbel-iw i ddren, iqqimen lxaled. Inna-yas, teslim illa kra n nnbi ur immut ara? Inna-yas, mmuten akk lanbiya akk mmuten. Inna-yas, aɣ-ttan ad tɛelmem belli uma nekk ad mmteɣ am newni. U kunwi daɣen ad temmtem, ad tleḥqem deffir-iw daɣen. Inna-yas, meɛna ad ken-weṣṣiɣ kra n lewṣaya, ṣennet-iyi-d. Inna-yas, ad ken-weṣṣiɣ f lmuhajirin imezwura, ad ken-weṣṣiɣ fell-asen s lxir. Wa ad weṣṣiɣ lmuhajirin wayar-asen s lxir. Ad mɛamalen s lxir. Lxaṭer inna-d Ṛebbi ɛezza wa jella, iqra-yasen surat Lɛaṣr. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Inna-yas a lɣaci, أيها الناس, inna-yas lumuṛ akk tteddun akken i yebɣa Ṛebbi ɛezza wa jella. Kulci itteddu s lidn n Ṛebbi ɛezza wa jella. Inna-yas, فلا يحملنكم استبطاء أمر على استعجاله. Ma la yiwen iɣṣeb, Ṛebbi ɛezza wa jella ur iɣṣeb ara s lɣeṣb-is. Ma la yiwen issalwi, Ṛebbi ɛezza wa jella ur issalwi ara, ixeddem kan akken yebɣa. Ur iṭṭalay ara ɣur-wen ma yetqelleq yiwen neɣ ur yetqelleq ara. Akken i yebɣa Ṛebbi ɛezza wa jella i tteddun lecɣal-is. من غالب الله غلبه. Inna-yas winna i yesseyyar, iseyyin ad iɣleb Ṛebbi ɛezza wa jella, ad t-iɣleb Ṛebbi. من خادع الله خدعه. Winna yebɣun ad ixdeɛ Ṛebbi, d Ṛebbi ara t-ixedɛen. Iqra-yasen-d kra n layat deg Lqur'an. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. Yeɛni, inna-yas, laya-yini, ma la, tenna-d, هل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض. Ma tenneqlabem, ɣer-k, yeɛni, lmeɛna-ines, ɣer-k ad tenneqlabem deffir lmut-iw, mačči deg lḥayat-iw temmugem d imselmen, ma mmuteɣ kan, yeɛni, ad tbeddlem. Ad tbeddlem lfista, wa tqeṭɛem, yeɛni, idammen-nwen, wayrawen, wa tqeṭɛem ṣṣila-nwen f ddin akked d ṛṛaḥim wayrawen. أيها الناس, ad ken-d-weṣṣiɣ daɣen f lanṣar, akken iweṣṣa f lmuhajirin, iweṣṣa f lanṣar, widak iṣerḥben s imselmen di Lmadina. Inna-yas, teẓrim belli lanṣar-agi d nuni i ken-iddmen deg teswiɛt n ddiq, deg teswiɛt n ccedda. D nuni i yebṭan ixxamen-nsen d izegnan, fkan-awen-d i kunwi tzedɣem zzit-sen. Ilaq ad sen-txedmem lxir, ilaq ad ten-tḥadrem. Inna-yas, ad aɣ-bṭan ixxamen-nsen deg nnṣaf d kunwi did-sen. Ad aɣ-fkan-awen deg lerzaq-nsen, fkan-awen deg lmelk-nsen, deg lmal-nsen. Ǧǧan seg terwiḥin-nsen, fkan-nsen i kunwi. Nuni deg lexṣaṣ, deg lqella i yellan, baqi bṭan ayen sɛan nuni did-wen. فمن ولي أن يحكم بين رجلين فليقبل من محسنهم وليتجاوز عن مسيئهم. Ma la yiwen iḥettem-it lḥal, iṣṣawet-it lḥal ad iḥkem ḥedd nnaṭnin yar sin medden, ilaq ad iqbel deg lmuḥsin, ma la ixdem-as lxir, ad tt-iqbel. Akken i d-tusa, ad tt-iqbel. U ma la iɣelṭ-it, kul yiwen ad iɛfu i wayeḍ. Ad yili leɛfu wayar-awen. وألا تستأثروا عليهم. Inna-yas, ma la mačči ma tesɛim lqewwa kan, tesɛim lketra, ad tḥeqrem, ad teqqlem fell-asen, ad tnekrem lxir-nsen. ألا وإني فرط لكم. Ilaq akken ibɣu yili, atan nekki ad ken-weddɛeɣ, ad ken-ǧǧeɣ. Kunwi ad tebɛem deffir-iw. Lemtiɛad-nneɣ, ncallah, d lḥuṭ, lḥuṭ n lǧennet, lḥuṭ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad ɣ-ismir Ṛebbi akk, ncallah, ɣer dinna. فمن أحب أن يرده غدا فليكفف يده ولسانه إلا فيما ينبغي. Win ibɣan ad yewweḍ ɣer lḥuṭ-agi, ad isuzzeg-s, ad nemyager akk dinna ɣer lǧennet, ad iḥbes ifassen-is d yiles-is, ur ittadar ayetma-s. أيها الناس, inna-yas a lɣaci, nniɛma tettbeddil, inna-yas ddnub tettbeddil nniɛma. Win ara ilin deg nniɛma ur iḥmid ara Ṛebbi, ur t-icekkiṛ ara, tettnebdal fell-as teswiɛt. وتحل النقم. Ɣer-k tqadret leḥkam-nwen, yeɛni winna ara ilin d lḥakem fell-awen, ilaq ad tṭuɛem. Ma ur tṭuɛem ara lḥakem, ad tili lfitna. ثم قال: حياكم الله. Umbeɛd iqqel iḥeyya-hen, inna-yas: حياكم الله بالإسلام. Ad ken-irḥem Ṛebbi, ad ken-ijber Ṛebbi, ad ken-d-irzeq Ṛebbi, ad ken-inṣer Ṛebbi, ad ken-issaɛli Ṛebbi, ad ken-isdari Ṛebbi. Ad ken-weṣṣiɣ s ttuqa Ṛebbi ɛezza wa jella. D tin kan d ttuqa ara wen-d-ǧǧeɣ deffir-i. Ad ken-ḥedreɣ f Ṛebbi ɛezza wa jella. Ad ken-d-nedreɣ fell-as, Ṛebbi ɛezza wa jella, winna i yettɛeddan f lḥudud-is, Ṛebbi yuɛer lɛiqab-is. ألا تعلوا على الله في بلاده وعلى عباده. Ɣas ad tesseɛlim iman-nwen f Ṛebbi ɛezza wa jella, ad tesseɛlim deg lqaɛa-ines d lɛibad-is. فإنه قال لي ولكم: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Yenna-yas, yenna-yawen Ṛebbi ɛezza wa jella akken i d-inni nekki, ddar l-axira-yi, lǧennet-ayi, iǧɛel-itt Ṛebbi widak ur nesseɛlay ara, ur nettkebbir ara fi deg lqaɛa, ur ttfessiden ara. والعاقبة للمتقين, lɛaqiba d amkan lɛali ad yili i lmuttaqin. Ikker-d umbeɛd dayen, iban-asen-d belli d ttiɛad n lmut n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Iɛell-d lkuraj yiwen wergaz, ttrun akk dinna. Iɛell-d lkuraj yiwen wergaz, isteqsa-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas: Ya Rasul Llah, aql-i d lajel-ik, gedd gedd, yeɛni ad ɣ-d-tiniḍ lexber. Yenna-yas: Ya axi, yenna-yas, iwweḍ-d lfiraq. والمنقلب إلى الله وإلى الجنة المأوى. Iwweḍ-d ttiɛad lfiraq-nnun. Yenna-yas: Lmunqaleb, ad niweḍ ɣer lǧennet, ncallah, lma'wa. Nnan-as: Men ara k-issirden, ya Rasul Llah? Yenna-yas: Ad issirden irgazen n tfamilt-iw, n at uxxam-iw. Yenna-yas: S wacu ara k-nɛell lekfen? Lekfen-ik s wacu? Yenna-yas: S iceṭṭiḍen-iw yakan. Yenna-yas: Ma tebɣim s iceṭṭiḍen imellalen i d-ttawin deg Maṣer. وإن شئتم بثياب بياض أهل مصر. Nnan-as: Ya Rasul Llah, menhu ara iẓallen fell-ak? Yenna-yas: Ma yili tessardem-iyi, tɛellem-iyi lekfen, yenna-yas: Sersem-iyi f ssrir-iw, f umkan, yeɛni f usu-inu, zdat uẓekka-inu. Yenna-yas: Teǧǧem-iyi kra n teswiɛt. Yenna-yas: Amezwaru iẓallen fell-i, ad iẓall Ǧibril ɛalayhi ssalam. Yenna-yas: Umbeɛd ad iẓall fell-i Mikail ɛalayhi ssalam. Umbeɛd d Israfil ɛalayhi ssalam. Wiyi d ismawen n lmalayika ara iẓallen fell-as. Umbeɛd Malik lmut ɛalayhi ssalam. Umbeɛd ǧunud lmalayika. Yenna-yas: Umbeɛd ad d-keččmen lɛibad, ad d-keččmen ad ttẓallan fell-i d tirebbuyaɛ, mebla limam. D Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d limam dinna. Ad d-keččmen d tirebbuyaɛ, yenna-yas: Wa ad zwiren, ويسلموا تسليما, wa ad sellmen fell-i. Ad zwiren deg tẓallit at uxxam-iw, at lfamilya-inu, d tulawin, yeɛni, n tfamilt-iw. Yenna-yas: Umbeɛd ad tebɛen wiyiḍ-nni. ثم من تبع، wa tedɛum s lislam, wa tedɛum, واقرؤوا السلام على من تبع ديني من يومي هذا إلى يوم القيامة. Yenna-yas: Ssiwḍem sslam-iw i kra yellan d lmumnin, deg wass-ayi alma d asmi ad tqum lqiyama. Lemmi d-ifuk imir tameslayt-is, xelli yettrun dinna n ṣṣaḥaba, ddmen-tt-id, refden-tt-id, wwin-tt-id ɣer uxxam n Ɛica, ɣer ucamber-is. Umbeɛd, iqqim, igen deg lqaɛa, aqerruy-is, tuyat-is akka, isenned-d f irebbi n Ɛica radiyallahu anha. Tɛawed-d, yeɛni, akurreb n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek i yettkurrib. Yenna-yas, iqqar-d: بل الرفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى. I d-iqqar. D wayi d awal aneggaru i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam uqbel ad t-iffeɣ ṛṛuḥ. Laxaṭer uqbel, iqqar-d Ṛṛasul, yenna-yas-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: Kra yellan d nnbi ara d-yaweḍ lajel-is, ad t-issexti Ṛebbi ɛezza wa jella, ma yella ad iqebbeḍ ṛṛuḥ-is neɣ ad t-iǧǧ ad iɛic. Umbeɛd awal-ayi, yenna-yas: Nniɣ-ak الرفيق الأعلى، الرفيق الأعلى, bɣiɣ Ṛebbi ɛezza wa jella, bɣiɣ laxert, ayen yellan ɣer Ṛebbi ɛezza wa jella, yeɛni bɣa lmut. Ṣafi dir d lmaḥel-nni, tuɣ d axeyyer ad t-issextir Malik lmut. Akken i d-yenna deg lḥadit-ayini. Umbeɛd, Ummuna Ɛica radiyallahu anha tettɛawad-d akka-yi, tenna-yas umbeɛd, iqqar-d الرفيق الأعلى، الرفيق الأعلى, tenna-yas yiwen n teswiɛt, ibeddu Ideɛɛu, uqbel ad d-iqqar akka الرفيق الأعلى, ideɛɛu daɣen iqqar-as: اللهم سهل علي سكرات الموت. A Ṛebbi, tessashel-d fell-i sakarat lmut. Umbeɛd iqqel iqqar-d الرفيق الأعلى-yini, nekk lammi d kra n teswiɛt kan ibeddu ittaẓay gar ifassen-iw. Ḥusseɣ belli iffeɣ-it ṛṛuḥ. Teffeɣ-d am tin iffeɣ leɛqel. Txebber, yeɛni terwa imeṭṭawen. Lammi d-slan imeṭṭawen-nni, uzzlen-d akk ṣṣuḥaba, kecmen-d imir ɣer uxxam. D acu yellan, d acu yellan? Umbeɛd Ɛumar ben Lxeṭṭab iddem-d asekkin. Inna-yas: "Ur immut ara Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ur immut ara." Inna-yas: "Awa d-yini ḥedd immut", inna-yas: "Ad s-qerṭeɣ ifassen-is d iḍarren-is." Umbeɛd ṭṭerḍqen akk s imeṭṭawen. Faṭima بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم tettɛeyyiḍ: "Wa karba abatah, wa karbata abatah." Umbeɛd llan kra n ṣṣuḥaba dinna, ur nettu ara ddunit. Ɣlin s imeṭṭawen, ɣlin s leɛyaḍ. Yiwen iqqar-as, inna-yas: "Ya Ṛebbi, ma la d tidet immut Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ɛmu-yi asekkud-iw, ur sekkdeɣ ara ḥedd nniḍen بغير الرسول صلى الله عليه وسلم." Inna-yak tin teswiɛt, iruḥ usekkud-is, idderɣel deg teswiɛt-nni. Wayeḍnin idɛa: "Ya Ṛebbi", inna-yas, "ma la d tidet immut Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم", inna-yas, "nneɣ-iyi, ur ḥwajeɣ ara ad ẓreɣ ḥedd nniḍen deffir Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم." Din din i yeɣli, ikumber-d ṛṛuḥ-is dinna. Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه, igguma ad yamen, immut Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Iruḥ Abu Bakr Ṣṣeddiq رضي الله عنه, yessejbad fell-as, ikkes-as akka taduli ɣef wudem-is, inna-yas: "طبت حيا وميتا يا حبيبي يا رسول الله." Inna-yas: "Tcebḥeḍ deg tudert-ik, yecbeḥ lmut-ik, ya رسول الله. طبت حيا وميتا يا رسول الله." Umbeɛd iqqel-d ɣer lɣaci-nni akk i tettrun akken dinna, ihder-asen, ibɣa ad sen-issixef akka fell-asen. Inna-yas: "أيها الناس, arwaḥut, slet-iyi-d, nnejmaɛet da i teslem." Nnejmaɛen-d. Inna-yas: "من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات." Win illan iɛbed Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, inna-yas: "Muḥemmed immut." "ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت." Winna iɛebden Ṛebbi عز وجل, Ṛebbi d lḥey, ur ittmettat ara. Umbeɛd, Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه mazal ur yumin ara immut. Iɛedda iruḥ ɣur-s Abu Bakr Ṣṣeddiq. Inna-yas: "Kečč", inna-yas, "sliɣ teqqareḍ-as ur immut ara." Inna-yas: "Amek akka yini?" Inna-yas: "Ur tesliḍ ara laya n Lqur'an d acu i teqqar?" Inna-yas: "وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم." Tayi d laya n Lqur'an, inna-tt-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم uqbel yakan. Inna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم d lɛebd, am netta d ṛṛasul, am netta am lɛibad nniḍen. Inna-yas: "Ma la yettweffa, yeɛni lmut Ṛebbi, neɣ yemmut s leqtel." Inna-yas: "Ad teqqlem, yeɛni ad tbeddlem, ad tnekrem, ad tertaddem, ad tkefrem." Umbeɛd dinna isla kan yumen imir-nni, iɣli ɣer lqaɛa, ur tewwit ara ddunit, iɣli s imeṭṭawen, iɣli ɣer lqaɛa. Ihi, ur ttɛawaden-d ṣṣaḥaba, baɛḍ ṣṣaḥaba, laḥadit n ṣṣaḥaba, ɛawden-d belli nek ulac ass i iberriken am ass-nni. Yenna-yas yiwen uṣaḥabi, yenna-yas asmi i d-ihuǧer Nnbi صلى الله عليه وسلم ɣer Lmadina, yenna-yas ulac, yenna-yas jamais ẓriɣ Lmadina tecbeḥ akken i yecbeḥ wass-nni mi nesteqbel Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas meɛna ass seg wacu i yemmut, yenna-yas iban-iyi-d ulac ass aberkan, ulac ass acemtan i icemten am ass-nni. Ma mi yella usigna, tella tebrek, yeɛni, ma d ass-nni iḥzen f Nnbi صلى الله عليه وسلم. U qqaren-d ṣṣuḥaba, nni-as acḥal d abrid ad isɛu yiwen lmuṣiba, ad teḍru did-s lmuckila, nni-as mi ara d-nemmekti lmut n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, nni-as ntettu-tt. Nettṣebbir-d ulawen-nneɣ s lmut n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ulac lmuṣiba icban lmuṣiba n lmut n صلى الله عليه وسلم. Laxaṭer asmi yemmut, dayen ssinna i yenneqṭaɛ rrisala n Ṛebbi عز وجل, ssinna i yenneqṭaɛ lwaḥi. Ulac lmuṣiba tameqqrant annect n tayi mi yenneqṭaɛ lwaḥi n Ṛebbi عز وجل ɣer lqaɛa. Yella Ǧibril عليه الصلاة والسلام, yettaweḍ-d ɣer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yettawi-as-d lwaḥi, yettawi-as-d Lqur'an, deg mi yemmut Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, dayen tfukk-d. Umbeɛd, xedmen ṣṣaḥaba akken i sen-d-inna Nnbi صلى الله عليه وسلم, ssarden-tt at uxxam-is, kuffnen-tt, meṭlen-tt deg uxxam deg wacu i yemmut yakan, deg ucamber n Ɛica رضي الله عنها, akken i ten-d-iṭleb. Ur ǧǧan, ur riben ara. Meṭlen-tt daɣen-nni, rran-as akal, u ssulin-as azal n terdast akka-nni f lqaɛa. Yeɛni, iǧǧa-d leḥzen d ameqqran deg Lmadina Lmunawwara, iǧǧa-d lfaraɣ d ameqqran. Umbeɛd uzlen ṣṣaḥaba deg teswiɛt-nni, xtaren-d, buyɛen Abu Bakr Ṣṣeddiq رضي الله عنه, i wakken ad d-imag lxalifa n lmuslimin. U ɛeddan lesnin, jamais ttun Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Kul leɛṭil ad t-id-mmektin, ad ttrawen fell-as, iẓri-nsen, yeɛni llan lammi ddreɣlen, ur sketden ara deg imeṭṭawen f Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Llan widak ihujren maḍi akk, Bilal رضي الله عنه, akken yella d aḥbib n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ur yesteḥmel ara akk ad iqqim deg Lmadina, iguǧǧ, iruḥ ɣer tmurt n Ccam. Iqqim acḥal n ssna dinna, lammi d taggara n leɛmer-is, yuḥnan-d wul-is ad iqqel ɣer Lmadina, iqqel-d. Umbeɛd ferḥen s-yes ṣṣaḥaba, ẓran-t kan, mmektan-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ẓran-t Bilal, nnan-as: "Wellah ḥaca kečč ur neddin ɣer tẓallit." Ikker ad idden, ibda: "الله أكبر، الله أكبر." Akken i d-iwweḍ bac ad d-yini: "أشهد أن محمد رسول الله" kan, bedden-as lehdur, ur yezmir ad ikemmel. Iṭṭerḍeq s imeṭṭawen, ttrun akk Lmadina. Iqqel amzun d ass-nni n wacu i yemmut Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ay ttrun. Ihi akka ay aytma, ulac lmuṣiba, yeɛni tameqqrant annect lmuṣiba deg lmut n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Lameɛna, walakin d amdan i yella am lanbiya nnaṭnin, am imdanen nnaṭnin, wayi d lajel n Ṛebbi عز وجل, wayi, yeɛni, d lamer n Ṛebbi عز وجل, ur yezmir ad ixalef yiwen, ad iffeɣ i ssunna n Ṛebbi عز وجل deg txelqit-is. Lameɛna, nekkni aql-aɣ newwi-d tura silsila n ddurus, aɛṭikum ṣṣaḥa, fkim tameẓẓuɣt. Ncallah ad ɣ-issenfeɛ Ṛebbi s wayen i d-nesla, même nekkini ssenfɛeɣ-d zzi-s daɣen-nni, xaṭer lmuraǧaɛa-nni d tteḥḍir-nni, sfayadeɣ-d ula d nekkini. Ad ɣ-ibarek Ṛebbi, ncallah, deg wayen i d-nesla. Ad ɣ-iweffeq Ṛebbi ɣer wayen i yettḥibbi d wayen f acu yerḍa. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d irfiqen n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d lǧiran-is deg lǧennet. Ad ɣ-istur Ṛebbi deg lḥuṭ-is. Ad ɣ-iweffeq Ṛebbi ɣer wayen i yettḥibbi d wayen f acu yerḍa. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d widak ara itebɛen deg ssunna-ines. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d widak ara iṭṭefren deg ubrid-is alma d asmi ara tqum lqiyama. برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.